Nakapulis kayong bakay. Mapantayaw tap na mabuya tayo ti kasar. Maladaw tayaw. Wag. Mabit lang. Tadyak pa'y nakasukat. Kino nakasuka ka mag-itayan. Apa isino ka tam mantabado maon. Maday. Jack Cruzonada day jay. Namin ano, mat asuka day tan. Hindi ka lamalmalpas ngagsuksukat. Aldaway. Ay na, umuna kayo, no di kay makauray. Hindi pa'y magam nakasuka dagiti anak ta. Kung ano sino ka tam idam. Ay na, kas jaydan. Ha? Sukatampay lang amin aya. Aw. Di dan sapay nagdigdigaws. Ay na, kas jaydan. Ni, adula amin. Na, di balay, taubing dapay. Ay. Ay na, madimot to'y badog. Ha? Sana maibagay dito yung sandal ko. Mabit lang tasukatak. Agbiro kak iti Paris to'y sandal ko. Lakay. Ay na, naimbag pa'y dayto ako marek, taubing latta tilangan. Ay na, kasta ka talaga. No nalaing ka nga agayos iti bagim, Marilala. Naimbag kan ka tamasangom nga asikasun ti bagim. Ngam siyak ngay, ay na, super busy ang kadagiti anak ko. Jak pa'y kat masangon tag sagaysay. Bimakit ka mga agpaiso, Mare. Naglukmag ka pa yan. Ay nawon takasano, nagimas matimangan. Ay sos, di mo nga min baybay ang tabagim taamangan no isukat na ka ti asawam. Ha? Iso asyak, jak itulok nga aglusyangat. Tadyak kayat nga isukat na ti asawa. Isumat la atodo pa seksi ka, Mare Maji. Wan tamabutengak ang maisukat, Marilana. Iso asik ka, agpaseksi ka mat, agpapintas ka. Ay na, baybay amon dayta. Basta nagdigos akon ken nagsukatak mayatan. Jak lamasango ti ag-make up dita. Tumaktak. Ken maysa agtalaga kinilakay ko. Nga oray agbalina kon alusyang di nakto isukat. Siyaklaang ti asawa na. Oh, amom nga rod. Ay, andong, si kaman pa'y tiagin now, takaman manicure ko. Ang mga numadadaal ti Kyotex ko. Unay mga minday ta. Nakatunog ti balay nag-cutics ka. Apay adapas ka nga tindaram. Ay, awan. Angam ti kayat ko, napintas lata kita ang dagiti koko. Ay, sa nga bantayin di mo rin tayaw. Di ka pa'y naglama. Imbis agibasit nga anak ta ti kukwam. Kanagatidog dagiti kukunan. Hindi tayo magkukum, ti mo madalos ha? Ay na, ibagbagak met nga kukuda. Angam awan met dengdeng ganda. Pilitam unusan. Sika ti mang kukuk kadakwada. Inyam, ti kasta ka style mo may. Bagay. Todo pa siksika. Dagiti anak mo nagmumursay. Di mo pa'y madigos ida. Ay na, kabalang dantag digos ngay si Suda. Apay, siyak pa'y latinam na maanda ay amang digos kadakwada. Di mo mga mimandaran ida. Ay, di nakman sirmonan akas laubeng sika andong. Apay ngamin aya, pakibiyangam ti panagpapintas kan panagpaspaseksik. Kayat ko nga rugmat, agpagwapo kamot ano kayat mo? Ay, awang mga ruday. Di ka man makatrabaho. Dito yung nagtibalay. Taka man manicure mau. Ala, agan anus ka kadilakay. Di ka unget nga unget. Talumakay ka adagos no kasta. Andong, apay, napanadya asawam. Ada gibalay nanang. Apay aya? Adda mo ilagay, am ijay balayaw. Angam apay abay-bay an na dagiti anak yaw. Apay aya? Kat no adda da ijay balay da marisin niya. Agay ay ayam da itipitak ijay. Nagdudungrit dan. Ay, unay laki din na diyang asawa. Sige, tawaga man nanang. Hello, Andong. Apay ngay mawag ka? Ingka kita ang dagi dyan na mau. Agay ay ayam da kano itipitak. Di balay da nanasin niya. Ay na, ingka kitaan idabiiton tani, busy Anya kukuha man yan?
Adak dito'y parlor. Madama ti unat ti buhok ko. Anya, dagita kay tuno na umaw. Mabaybay ang dagita na mau. Sigan ati mapanmang kita kadakwada. Mong nga da trabaho. Madama pa'y lati pasada. Ay na, mamin anumat latamang daw as. Ingkagaiday, mabitlaan. Ipan mo pa lang, ija ayan dananang. Sige. Tanay, balnawan dan to'y buhok ko. Bye! Ay na, dinigos ko dagiti anak mo, Andong. Tanagdudong rita. Awanak ngamin itay dito'y balay. Ay na, nakababaing kang ka na niya. Nataktakan ka po kadagiti ang nakaw. Okay lang, Andong. Nga madama pa'y mati merienda dagiti uping ije kusina. Subliam tula ida no madamdama. Ay, alamang ngarod na. Tadagur-uri apa sa heros ko, di paradaan. Pasensya kayo na. Kaya nagyaman ha. Alawanan. Awanan yaman na, Andong. Wow! Ay na! Magusto ti kolor to'y buhok ko at tumasa. Ay na, imbagay ko dita kulor ti kudil mo. Ay, napimintas ka. Mainlove man na nila kay mukan ka. Ay na! Ay, dito nga rin ti pagdandanagak. Iso akan na yun ti panagpapintas ko. Mabuti nga isukat nak ti asawak. Iso adyak itulok nga aglusya nga. Ay na, mayat na ita ka panunuta, Majing. O sige nga Rod, tain nakpay singiran, tain lakok a cosmetics. Tap nga da pagbayad ko ken ka. Ha? Awan magayang pagbayad mo, ha? Ay na, bayadak mo't lang ito madamdama. Innaklag singir biir. Ay, isublim ti bayad mo, ha? Kalbuak amin abuok mo, no di kagbayad. One! Agsubli akmat lang ito madamdama. Promise! Aguya da kita na mau, Majay. Ingkan to man di pa check up ida. Apay man ang naguyak aya. Well, tumat dagit ang anak mo. Agluglog ti paglaingan da. Wala ta bay-bay amo ida. Ala, taidagas ko nga ron ijay klinik. Tagpa-sentro akmat lang. Naglugang kayo ni ti tricycle, tagpaili account. Naagpasada. Sige nga Rod. Mabit lang, tayo na agpalaws. Bakit? Down! Nagbayag ka mga agsuksukatay? Wow! Umay ka, men! Sukatam tabado da kita na mo, ha? Nya, katakas ta alangadan. Nagburang ta t-shirt, ha? Kan sapatusam ida, eh. Sabay nagruro kita sa saka, da. Di mo pa'y dinigos mo da kita, bang! Ay na, kasano adigusak ida kat aguyak da nga Rod. Amang ano kumaro ti uyak da no madigos da. Di binanyosam ko, ma. Nakapimpintas kang inada. Nakadisdisinti ka. Nagitaan na mo, nakamurmur sa akin. Sikat ti mapan mangipa-check up kadakwada no kayat mo. Anya? Di ka kat agyaman, ta sexy to'y asawam. Ay, dilawam amin ngay't surak. Makapasurong ka. Nana, gumatang kami man iti merienda dagito anak ko. Mga laakon ka dagito'y nakadisplay dito'y nana. Sige laang balasang ko. Ay na, nagpipintas ka dagito'y anak mo. Lala balasang ko. Nagmamayat ti bagbagida. Madlaw amas asikaso daan ay bag. Kadigdigos dapay. Ay naon anana, taim pa may sakon ti mga sikaso kadakwada. No kasta, di kan agtrab-trabaho. Saanon, ta pinagsardeng nak ti asawak, nana. Asikaso kanulangan dagiti anak mi. Ay katuwan naimbagkan ka, tanaasikaso ka kadagiti anak mo. Ang jay manugang ko ngay. Ay na, jay labagbagi na ti asikasun na. Di na masangaw, dagiti anak na. Aywan, apay akanayon ko makita dagiti apo ko yu ijay kalsada. Agay ayam dapay iti pitak. Ken agluglug-lug da iti danom. Awan samot trabaho ni Maji. Ay na, awan Ngambisi nga ron nga agpapapintas. Anya,
Ay sus, tila pagdanagak, kat ado tilugan nga aglabas. Awan kadwa dagiti ubing nga agay ay ayam ijay kalsada, nana. Ay, win nga road. No sa anak ko maabisay. Ala ko dagiti apo ko. Tasya akong timang bantay kadakwada. Ang makumi kumakmat ngamin nga aglaklako dito'y istor ko. No ala ina dito'y aglibas damat apo manaw. Nangalamit ti barbail. Asino nang tag? Asino ti agbarbail? Ay, katsyak kasapulak daytoy. Tapno sa anak, alumukmag. Ay, di magsunak ngaminan. Ay, jak itulok nga agbalinak adabyana. Isong agbarbelak man. Ayang ay dagiti na mau. Jak met nga rod na si putan ng tinapananda. Napanda siguro ija istor nga ayan ni Lola da. Ano kamatay? Sikat yada dito ibalay? Di mo bantayan dagiti anak ta. Kahit anyat mabalin ko nga'y kat aglibas da nga rod. Sinuro mo kumaa. Gapot tapin manaw, dabay bay ang matay. Di mo surutan, mo sa pulay. Ay na, amok ti ayuyang dagijay. Ijayan ni nanang. Wano saan? Ijayan da nana senya. Tanalawat ti paraangan ni nana senya apagay ayaman da. Mala, tayo na malaki tahanay. Limabas da itay dito'y balay, pare. Padpadagasek ida, ngam di damot kayat. Mapanda ka no ijay balay ni Lola da. Ay sige mga raw. Ina man kita ijay. Di damo imay dito istor anak ko. Napananda kaya Awam mo ijay balay da marilala. Sursurum amin akaaruban anak ko. Napanandan. Makapadanag mo dagjang ubeng. Napanan gamin di asawam aya. Ada di balay Di na kano nasiputan. Napimanaw dagito beng. Sige na nang tayo naman sa pulan dagito beng. Ay na, nakaturog kan dagiti anak mo, andong. Dinigos ko ida, tanagluglog da. Nabasbasa ti bado da. Ay, ang yamanak. Ay naku na napanandan nana. Pinakan ko pa ida na. Sapay katurturong dalaang. Subliam tulat tan numadamdama, andong. Uraya ko na maring nana. Alang arod, ang merienda ka pa'y tanagluto ak iti spaghetti, baro. Naimbag pa'y dayto ako, Marek. Sumiksik silat ta. Nagmayat ti pamagay. Wan kapilitan nga agpa-sexy tayo. Tapno saan da tayo nga isukat? Dagiti asawa tayo, mare. Kanayon nak ngamin amapan agzumba. Kanayon ti pa nagpa-parlor ko. Naimbagkan ka, tamasangom dagita, Mare. Ngam siyak ngay, hay, jak pa'y masangon ti agsagay sa inulabsan ti agsarita. Basta impinggol ko tabuok ko, huston. Ay, wen nga rod, nakalukluk magkan. Naimbag no di nakaisukat nila kay mo iti kasta nga itsuram. Ay, saan, Mare? Saklat ta ti love nila kay ko, Mare. Awan ti rum mga pagdanagan bakit? Tauray, dumakkel ka akasla ilipantay. Sikan tulat tati ayayatak. Tsaka agsapol iti kasukat mo. Takap-kap na kan nga asawa, kan ina dagiti anak ta. Agyaman naklakay. Madanaganak ngamin kadagiti ibagbaga ni kumare ta amaji. Unay kiti asawa ko na ya. Di mo dengdengin ti ibagbaga di kumaray. Di mo tultuladen day jay. Awan pakibiyangan na kadagiti anak na. Di labagi na ti pampanunutan na. Sana kasken ka, akas taunay ti panangasikasom kada kami nga aga-ama. Nya mo tabado mo majay. Sukataman. Kastoy ti uso ita. Hangin. Wala nga makikita tapusig mo nay. Uso nga raud. Apay balasang ka. Takon dibado ka ti kasta. Nay, apay. Dagiti lababbalasang ayat ti addaan karbangan nga agbado iti kastoy. Saan mo't Ibagbagadan to pay akasla kanulat tabalasang. Ado kanupay ti atiw ko ababbalasang dita.
Nadala nga rod asawa mo, nagpasiksi ka pailaan. Ay, jak nga rod kayat nga agsapul ka iti sa balay. Na? Jak kayat nga isukat nak. Isong agpaspaseksi ak. Para ken ka ti panagpaspaseksik andong. Nagiti ka anak mo at into na ram. Bantayam ina. Tano di da sumanursaw. Agpatuludak man ni Jay balay, andong. Ay, sige na nasin niya. Aglugang kayaw. Day, kaduamat gayam dagito'y duwang nga anak mo. Uy, natawa mo agbantay. Damo na panan ni bakakaw. Napangkano nakisumba. Tinasaya at ibatim pay laida ijay balay, tabantayak ida. Kasanungay ang makapasada kanukasta. Di ka madanakan. Jak ida baybayan, andong. Ay na, nagbabanglo dagiti anak ko, ana na. Dinigos ko man nida. Ay na, adon ti utang ko, ana imbaga nakam kang kananasin niya. Ay na, di mo panunutan dayta. Awan kadkadwak dito'y balay. Tanabayagan na balo ah. Isa pa karagsakak noong umay dagiti anak mo dito'y balay. Taadada aliw-liwag. Andong, pangipanam ka dagiti ubeng? Ay kay naibati di balay dananasin niya. Ay, alaman nga raw, tada papanak. Inakman agpa-laser iti rupa. Ha? Ipa-laser ko to'y pikas ko. Ta naka-promo da ka no ita. Ay, gastos ka man ay. Ay, uray takwartak mati aramatag. Tay kitak iti panaglaklakok iti cosmetics. Naku, mataurnungan dagita kwarta. Sige, kamin. Kahit, mangan kayo pa Nya ka namingay ka di kami naglutaw. Ay, kunang ano nagluto ka, lakay. Sige, makipang kamintaw ni balay dananasin niya. Adda diti balayo daan dong kandagiti anak me, nanang. Ay, awan mo't. Ang mga no nag-overtime ang nagpasada. Nakaparada mo't kanjay tricycle nga ipaspasada na. Awan damot ijay balay. Ay, ang mga no adada ijay balay da zenya. Ingka kitaan ijay. Umuna ka nga gawi dahin, taurayak amaring dagito bang. Sige nga Rod. Tamatuo kanak nga aguray. Si kalatan ti manguray kadagiti ubeng. Why? Mga kantaon, na mga no, mabayagang kami dito. Kun maturog kantaon, makaturturog kan. Ne. Awan dagiti aga-ama dito indami. Nasapa da nga ta, abimangon. Bueno. Di dan samot nagawid idirabi. Ay, apay ngay. Andong! Ayan nyo! Andong! Ay na, ano. Magkikiang dita. Di nakikindita. Bueno, Pinarigat na kitira. dagiti awanan bain. Hay! Andong! Bakit saan ka? Anya ti kaya't asawan da itoy? Ha? Awanan kayo iti bain! Traidor kayo adwa! Aga-agaw kay ti asawa si Kabak! Ayan ko! Tibok ko! Tigbatam ni sinya majay. Hoy, di kagis iskandalaw. Agawid tayo di balay, tayo di pagsaritaan tayo. Ibagam ti agpaiso kanyak andong. Hindi kaglibak. Adda relasyon nyo iti dayjay Why? Aklunay. Nadibilap tirik na keng kwana ta nadungo kadagiti anak ta. Anya! Ay! Nanay! Awanan ka iti bain! Kasta unay apa nagpaseksi kan pa nagpapintas ko. Tapno din nakla isukat iti sa bali. Ngam isukat nakmatlat ta. Saan aday ta kinasiksi ti sapsapulag iti may sa babae? No di ka ti panangasikaso na kada kami nga agama. Sige! Kabilang na lang. Imapas mo ti manggabil kanyak.
tamao din daytoy akaadda dito'y balay. Tapumanaw kaming kadagiti anak ta. No kaya mo nga awiran dagiti anak ta. Ibatek ida. Basta karima di mo baybayan. No di mo maasikaso ida. Nasaysaya at langalak idan iti pudirmi kanizin niya. Anya! Dayjay asin niya, Tipiliam! Andong! Wen, Ay sumamakawak ka niya. Kung naasikaso pa'y nadungaw. Anya! Ay, sana! Diyak ipalubos, andong! Siyak ti asawam! Iso siyak nga rin, Tipiliam! Aha? Saan ka nga ay ayatunay? Tanang, pangaasiyo. Tulungan dak ang mga lukoy kanyandong. Tasuglan na kon. Ay, binagbaga akon ti anak ko. Imbagak asan anasaya at yan aramiden na. Angam talaga adinan masinaan ni Sinya. Iso apasensya kan majay. Angam no kayat mau ni Sinya ti kasarita. Andong, nagapo dito'y balay ni Machi. Nakipagpakaasi, asinaan ka kanon. Pangaasim ta di naksinaan sinya. Basol ter aramitan ta andong. Ah, Kun adda posibilidad na nga agdarom ni Machi, no di tagsina. ha? Lading ita nga maasyanak kadagiti anak mo. Diyak kayat ang madadaal ti pamilya am gapo kanya. Sinya. Iso nga agsin at andong. Nasakit na ito apangatan ko tay nayat kamutan. Ngam oray anya ter aramiden ta. Saan ang maiparbang ti relasyon ta? Apay anaulimak ka. Nasakit tinakam mo, iti panagsinayon ka ni bakit sinya. Sige apag na. Talaga panawang kan na eh. Ha? Anya, apag na. Ala, sana? Ala, siya kung dakit daw iti pasensya. Nupay si ka tinagbasol. Agsorry aklat ta. Ngaming, amok anasulisog ka laeng, andong. Ay ayaten ka. Ang aramidog ti amin akabaulag. Tapno di nakisukat iti sa balay. Ang naglablabusak. Nakaliwayak kada kayo nga agama. Sure, lakay. Ikarig, asikasun kayon nga agama. Mala, sorry mo't no nailawana. Karik asarin na maulay. Basta tong palim ti karima. Asikasum dagitan nakta. Diyak kaya nga dadaka sa mapasamak kadakwada. Wun, promise, bantayak idan anaimbag. Ipamaysa akon ti atensyon ko kada kayo nga agaama. Biyag ti tao. Naimbag nga oras yun, Auntie Marie. Uweng kaanakan, si Kamat Gayam. Ni, adamat ka doon. Ay, wen Auntie, ni Hil, nobyo. Naimbag ang orasyo, auntie. Si ka, adda gaya man no, Lyom. Nabayagan nga da nagkinaawatan mi, Auntie. Kastaya. Ala, sumrag kayo, kaanakan. Agyaman kami, Auntie. No kasta, umayuyawis ti kasaryo, kaanakan. Wen Auntie. Sige, tatumulong akto para iti magastos, kaanakan. Oray saanan, auntie. Nakababayin mo. Sana bale. Tadan aramatan mi para iti dayta. Ay na, napatagtoy kaanak ka kanya, Kil. Iso akayat ko matitumulong. Iso apang nga asiyo, tadiyo paayan ti jaya katulong kada kayo. Mangtedak iti cash, tainayon nyo iti gastusan nyo. Agyaman kami nga rod, Auntie. Agyaman kami, auntie. Awan anyaman na. Nataarto'y nobyo, kaanakan. Saan mo't, auntie? Hambal ka matlaunay. Mala, mabiit lang ha. Agpaluto ak iti taraon, tadito'y kayon amangan. At
Ito'y tinayon ti inted ko akwartayo kaanakan. Ala, timulong kayo lang arudan iti nagastos iti kalkalpa sa kasarmi. Mangtad kayo manan. Siyempre, kasta ti kinapatigyo kanya kaanakan. Imbilang kayon kaspudpud no nga anak ko. Anyat serbik nga antim no saan kayo atulungan. Nakababay na talagang kada kayo, Auntie Marie. Di kayo managbabain kanyak. Basta kayat kayo atulungan. Ket no adda ka sa pulan nyo, di kay kumaagbabain nga umasidag kanyak, ta nakasagana ak atumulong kada kayo. Itaman pa'y akon ditulong dayjay nga ante manak ko. Kaslanta kayat yung asawan iti kasta na ibagayo, ananang. Mas daawak lang amin anak ko. Manipod pa'y idi si bibiyag day di amam akabsat ni antim. Kasla no pansin kada kami iti. Itala nga umas asidag kada kayo. Nanang, Kat no kanayon na kami apabainan iti. No tayo umasidag kami kankwa na ngagdawat iti tulong. kat nagbalbaliw siguro na, nanang. Tabo makatmutan. Ay, sa bagay matkit di Sapay la kumangaraw takas tangagpaiso. Nabayag sa mutan abalo day jeng antim, uweng balasang kao. Ay, wen tata. Kasla, itala makitak day jeng antim, Nabayag ngamin ija abroad, tata. Nabayag asaan na nagawawin. Nisumulagaya ma. Agsuplipay nga tayo dyan, bro. Saan ka nun, tata? Adun dagiti negosyo na ija sentro. Kasta aya. Apay, tata. Krasyo ka din ni antik. Diyak hindi ba? Kurso na ngawad nga armeng. Ay, mabainak. Nagpintas nga ben nga ore adan edad na. Bayan nyo. Tainton umay manan dito balay. Payaban kay to, tayamam mo kayo kankwana. Ay, sige man. Ay, agyaman balasang ka. Ne, Auntie Marie, na kayo magkayam. Sumra kayo Agyaman na, kweng. Umay kayo idagasan iti sidaan nyo. Wano, sidaan tayo kunak manlaangan. O, adoy, agduduma nga ikan kan karne. Ha? Ala, naggastos kayo pailangan. Nakababainan at talaga. Ay na, pagbainam ko makat ang tinak nga rod. Kasla anak kayo matan. Agyaman nga ron, Auntie. Makaamukan nga agluto, tamaki panganak dito yan. Sa akto agawid ka anakan. O sige, Auntie. Mabitla nga ron, tagluto Ay na, ipagmari. Naimbag man ta nakapasyar ka manan. Di ka nang lukat kadagiti pwestom ijay sentro. At dadagiti tauhak amang bambantay kadagiti pwestom manang. Kasta aya. Nasaya at takanayon ka makalagip nga umay sumarong karmare. Takailiw kayo mat akabanding. Nang runa dagiti agasawa aweng kanhil. Ayun, ada ka din trabaho ni Hil amanugang yo manang. Ay, awan pa'y nga rod ipag. Ngamsapay ko maata makasapulan iti mabiit. Tapno adda pangalaan da iti kwartada. Sapay masikugan di ka anakam. Saan mi kumapay ida pagkasaran iti. Ngam masikugmat ngaminan di anak ko. Ado ti mabalin ko apang isarkan kinihil no kayat na manang. Ay kasaritam tuman nga rod ipag. Sige manang, no saan lakit di anapili iti trabaho, ado ti mabalin ko apang isarkan kan kuana. Anya ka nung nga trabaho ti pangisarkan ni Auntie Marie kan kalakay. Family driver ka, no? Anya? Asino nga ti imanehwam? Di na pa'y matimbagan o asino. Agdardaras ngamin itay aping manaw. Iso ajak na palutput na imbag. Nakunana, nga umawag tumanan. Alakat na saya at nga rod da pangisarkan na kan ka. Ano sampay lang ang lakay. Naimbag tulan no makapas ngayak. Tulungan kan to nga agtrabaho. Taninanang tunti mga waawir iti ipas ngay ko nga anak ta. Saanan. Siyaklatan tag trabaho. Ipamaysam kid iti mga sikaso iti ipas ngay munto nga anak ta. Di nakpakadanagan. No kasta, sikati manihwak, Auntie? Wan Hil. Apay, di mo kaya? Saan man, Auntie? Kayat ko. Ano sanak nga imanehuan?
Tanayunak to ad agos ti swaldom, kalpasan ti sumagmamano abulan. Agyaman na kanti. Kat no kasapulan nyo ti kwarta, ibagam tamang teda. Amangan no kasapulan nyo ti kwarta, iti umadanin a panagpas nga iti asawam. Adamot kid di basit ang nakadulin nga aramatan minto, anti. Kurang ano basit? May mayat tay sobra tapno di kay tumabitin. Sige, oray siyak to ti sagot iti panagpas nga ni bakit mo. Siyak ta agbayad iti bil na iti ospital. Nimit gayam anti Mari ti imanihwak, bakit? Anya? Kunaklakid din no sabali a pamilya. Ay ka nasaya at ano kasta? Tani anti amis mo timang tangdan kan ka. Una, kontento ak itimbaga na sweldo. Ken nayunan na kano adagos ti sweldo. Anya? Nasingpat ni anti Mari. Manmano ti amo akas kan kuana. Naparabor, bakit? Umayak man, kaanakan. Ni, nakayumot kaya man ti. Sumra kayo ah. Agyaman ha. Ay na, nasaya tay may kayo anti. Adda ngamin kayat na ti makiamam mo kada kayo. Anya? Asino day tangay, kaanakan. Mamuan yun to no madamdama anti. Payabak pay. Tako na ano sumarungkar kayo. Payabak ka no. Kayat na kayo ang mama mo. Ay katwan ah. Paayabam, tagam-am mo kami. Naimbag nga oras mo, madam. Di nakawagan iti madam. Tanano mo akla ang kabsat. Siya gayam ni Ernesto. Siyakmat ni Marie kabsat. Nice meeting you. Kastamat, Mari. Maragsa ka na kamakamukan ka. Sapay na kuma, tada ito yung ti pangrugyan, ti panagsiningid ta, Mari. Ay kat nagasat ni Tata Ernesto ah. No kayatan ni Auntie Mari, bakit? Nagasat dadwa. Tagpadadaan nagagat. Sa bagay matkid di ah. Ay bumaknang dantula kid di. Tagpadadaan nagagat. Agpadadaan na diskarte iti biyag. Wana, iso asapay ko matakayatan ni Auntie Marie ni Tata Ernesto. Tapno makapagkasardamutan lakay. Barang nga. Sa bagay, dakil ti posibilidad na ang magustuhan ni Auntie Marie ni Tata Ernesto. Tanasingpet, ken adda itsura na. Wana, iso nga orayan talatan at isumaro no ang mapasama. Ha? Agpaiso tata? Inaklon na kayo ni Auntie? Wen palasang ko. Wow! Congrats nga rod ah! Kat agkasar kayo nga rod din ah tata. Uwan ko mga rod, ngam di na paimat kayat. Ala, mapanan titawan. Kaanon tupay ngay? Urayak no kaano nga umanugot ni Antem. Narigat mo't no pilitek, no di na pay kayat. Ay, apay pa lang itantan na. Sayang tal daw. Kastaman nga rod timbagakan ko na, ngam agkad-kad mat. Jak mo't kayat apilitan. Tamagan no ibabawi natin panagaklong na kanyak. Ay, nalakaya, ti may break. Anya? Awan pa inihil, anak ko. Awan pa'y matnanang. Ag-overtime ka no. Manan. Kanayon mo tan ti panag-overtime na. Ay, kasano, ado tilakad ni Auntie Marie. Iso pasaray marabyanda nga agawid ka ni Hil. Anya, sa bagay, bayadan namot siguro ti overtime di asawa man niya. Wala na. Sob-sobra pa nga rod tititad na asweldo ni Hil. Anya, Saan ka di ngay mimay ni Antem dito balayo, balasang ko? Saan matata? Man-mano ngamin ngag-text kanyak. Anya? Ay, mapan kayo laangan iji balayda. Ingkay sarungkaran. Ay, namin ano ngay bagak tayo takin ko na. Agam ko na asa na matatao iti balayda. Anya? Manipod inaklunak. Saan kami pa'y nag-date apulos? Namin ano ngay bagak nga agkita kami. Ngam busy ka no? Ay, sa bagay talaga ama kumikumda. Pati siya asawak. Kanayon ti pa nag-overtime nan. Marabrabyanda ka nung agaw-awid ka ni Auntie. Urayak latan no kaano amawayaan. Taisunto ti pa nag-date mi. Lakay, apay akas lang na unag ti pampanunutam. Apay, ada ka di problema?
Awan. Weng. Awan. Manon nga aldaw akasta ka. Tunggal agriin kay tagsapa, kan sakbay maturog ka. Nakaununag ti pampanunutam. Kwa. Banog ko lang siguro dahito eh. Lakay, kaya't katulungan ang trabaho ngam di mo matkayat. Saanan? Kabalan kayo abiyagan. Kan, uwan kayo. Awatam dahito eh. Ni, nagsweldo ka manan? Kasusweldo mlay din na panalawas Sweldo man na. Nagadun ngay. Wen, tananayunan ti sweldo. Ala, awatam mo. Gataangam to amin akasapulan tayo dito balay. Apay akasla ka na yun ang manayunan ti sweldo. Diyakan mo bakit? Kasaritak tuman ni auntie. Damagag Sana, man. ang mga no sa balit ti pagawatan na, iti panagdamag mo kan kuha na. Ay, kanuan gayam. Apay adi mo tanong umay ni auntie dito balay. Ado, ti pakakumikuman na. Anya? Ala, may ka. Agar mo sartakit din. Agyaman na, tapinat gantikid daw ko apa nagsarak tamare. Juan, tada na patag nga ibagakan ka, Ernesto. Anya dahi ta. Sorry. Ngamlipatan na kon, Ernesto. Apay akas tamat ng tibagbagam. Lipatan na kon, tadan sa bali nga iayatak. Apay ngay, anya tinagbasulakan ka. Di kag sangit. Panawan ka dito yun nung sangit. Ha? Basta aglinipat nan. Ulita. Sorry. Okay. Sige, bye, friend. Asino di mawakan ka, anak ko? Jagayem ko nanang. Rumwarak ta da papanan mi. Papanan nyo nga'y. Basta da papanan mi. Iso pakibantay yu pa'y laang da apo ko yun, nanang. Oh, aday ta. Makitam ti asawam. Kanti ubing nga antim. Agsinsinubod na. Kabayatan ti pananganda di ti restaurant. Dagiti awanan bain. Ops, relax ka lang. Di ka unay, friend. Di mo mabalintagi skandalo dito. Itakababain. Nagturad damatan. Di dala nagamakan nga ang mga no da makakita kadakwada. Awanan day ti bain. Traidor dang agpadpada. Ay, tay tulagan ta. Relax ka lang. Urayam ang makaawit ti asawam. Samon to kasarita. Saan na dito eh? Pangasim. Pasensya ka na. Tanaladawa ka nagkaiba ka. Apa yan? Traidor kayo itiikit ko. Awan babay nyo iti kastang aramidan nyo. Weng, anyan dahi tangay Di bagbasa. ka nagindidiyan mo. At day ta dagiti kawas mo. Alam amin dagitan kat pumanaw kan. Agsinatan. Tapno na waya kayo nga agdanakan ni Auntie Marie. Weng, agpalawagak. Denggan na ko ma. Sorry no nagilimudakan ka. Ngam sinulisog na klang ni Antim Amari. Mabuti nga ang mapukawan iti trabaho. Iso at tinungpal ko amin na kayat na. Narukot kahil. Napatpatag ti kwarta kan kangam ti pamilyam. Di mo man la pinanunot ti mabalin nga ibo nga dayto nga raramidam. Nagtalaga kan ka. Isadyak pulos ni namnama maramid mo ti mangluko kanyak. Nagsakit tinamwag Pakawanan na ko ma. Ikan na kumapay ti may sagundaway. Pangasim. Uy, anak ko. Imawag di kasinsinyo. Nadisgrasya ka no tilukan ni Antim. Kat natay ka noon. Anya. Ay na. Una yan, tanatayan at ikay man lang nakapagsarita ba't ngayon mo na. Nana. Ala, punasa mo ti sakit tinakam mo itiikit mo anak ko. Tas ikaamot laang ti marigatan no agimula ka itigura. Naitabo na ni Auntie Marie, Weng. Aging ka kaliita, kat di na pala mapakawan. Nagbasulakin ka. Pakawanin nak no nagbali na ka na rukop. No nagpasulisog ka.
Sapay ko matay kanak iti gundaway kong agbalbaliw. Iba't pateng kayo iti anak taweng. Napatid ka mat kada kami. Iso asike. Mapakawan ka. Kat sapay la kumatasaan ng ama ulit ni napasamak. Santo na pulos. Kat agyaman ak. Ikarik. Sulnitak dagiti nagkurangak. Pagbabawyak iti kastaw na iti basol ang naaramid ko kan ka. Ay ayatan ka, weng. Ay ayatan ka mat. Iso ang mapakawan ka. Basta ikarim adimon ulitan tinaramin mo. Ikarik. Saan na pulos. Biyag di tao. Oh, dismissan man nan, Angie. Panag-aawidan. Iso nga as usual, amo man karamidam. Juan, Emilo. Igamak manin dagiti bagyo ka ni Rogie. Ay, adoy di bag ko, Angie. Igamamon, tagawid tayon. Juan, Rogie. Agan-anas ka, Angie, Juan. Takas tati akam mo kada tayo nga agkakaadalan. No kayat mo nga adda kadwang, agsingsingpat ka, naawatam. Juan, Emilo. Awan problema iti dayta. Okay, let's go. Ay, nagsakit ti abaga kan bukot ko, Lola. Ay na, apayan ngay, apo. Amangan mo't no inawit mo manan dagiti bagdagiti kaadalam. Kapilitan tapno kayat dak agayam, Lola. Anya, ay una yun aya. Parigatan da kamot dagita ka eskwelaam. Di dalam asyan kan ka. No jak aramidan tikas jay. Saan dak akayat akadwa, Lola? Swerte akit di Tadagagayam ko analalaing ije pagadalan mi. Isuda nga minti kalaingan ije school. Lupod no agayam ti pangibilbilangan da kan ka. Saan da ka parigatan? Amangan no babaunan, wano alalay laang ti pangibilbilangan da kan ka, apo. Ha? Oray anya ditan Basta saan dak asupsupladaan, Lola. Okay kanyak daytan. Angie, igatangan nakman iti danong ijay kantin kan may sa hamburger. Juan, Emilo. Ay, oras siya. Igatangan na di banana Q kan barbecue kan turon kan danom. Juan, Rogie. Ala, mapan kan, tamabisi na kon. Masadutak ka mapan ijay kantin. Agawama. Juan, Emilo. Ay, talaga natulnog day dyan nga Angie ka data. Anya, friend? Rumbang lang. Tano saan? Jakon pakopyan iti assignment. Kan jakon kayat akaduma. Ay, nauto-uto matiloka. Tiyamunan sa kat gayam, ti pangibilbilangan takan kuana. Di nalaan mo nga uto-utuan tala. Wanyarot. Anyat si daam, Angie. Naigisa nga ugot ti kamuti, Emilo. Yak! Anyamot day ta si daam. Ruot manan. Basta agbalon ka, kasna. Awan lakot, ruot. Awan ngamin sa bali mabalon, friend. Anya, friend. Di nakman awagan iti friend, Angie. Ha? Ag-friend taya. Agraraman ka man. Ha? Agkaadalan talaan. Ngam saan tang ag-friend, Angie. Naawatam. Ala, mangantan, apo. Agan anos ka, no anya ti adda. Anosam, apo, kun. Tanay, jakmat makatrabaho na yan. Taadun ti marikrik-nak iti bagi. Wan, Lola. Tinapatag. Saan tayong aglangan amangan? Wan, apo. Katarimaanong ti ag-eskwela, wan. Di ka pa ilang makinubnubyo. Tapno makalpas ka iti panagadal mo. Oray high school lang, apo.
Tadi kamat kabaulan apagadalan iti kolehyo. Wen, Lola. Uray kayat ko kumatagtuloy iti kolehyo. Ngam, awan mabalin ko. Ngam, no palubusan dakto nga agtrabaho ak. Tapno makaurnong ak iti pagadal ko. Kayat ko ngamin at talaga ti makalpas iti kolehyo. Ala, pagsaritaan tanto dayta, inton nakagraduar kan iti sekundarya, apo. Ay, kasjay mo't ngamin dagiti dadakkel mo. Pinanawan da kan idinagsinada, katadan kabukbukudan da a pamilya. Di da kapay malagip nga umay sarungkaran. Busy da siguro, Lola. Sana bali. Tadda kayo mat amang ipatpatag kanyak. Da kayo ti inspirasyon ko nga agis eskwela, Lola. Ay na, itong bigatan di graduation tayo di high school, friend. Kati dapay lang, kablaawan kan. Sikat ti valedictorian kada tayo nga kakaadalan. Thank you, friend. Katlaawan kamit tasikat ti salutatorian, Roji. Ay, agyaman nag. Ay, sika ngay, Angie. Makapasa ka nga ta. Wen, Roji. Ay naasyan la dagiti mamaestra ken mamaestro ken ka. Iso nga impasada ka, Angie. Ha? Inaramid ko mat ti amin akabaelak, Emilo. Nagrepaso ak iti husto. Talagang adda dagitay nayanak at badan niya, friend. Ay, wan nga ron. Imbaglaangan, tanalaing ta na ipas ngay, friend. Puli tayo nga nin, friend. Sa bagay, correct ka dyan. Ang ni Angie, pulida ti tablerd. Oh. Wan nga ron. Ay, kaasim at daytoy nga, Angie. Isu ti kulelat kada tayo nga agkakaadalan. Ay na, kablaawan ka, apog. Nakalpas kan iti high school. Agyamanak, Lola. Para kada kayo ti diploma iti panaggraduar ko. Ay, congrats my friend. Nagado ti awards mo, sikat ti kaadwan. Thank you, friend. Congrats Ah. ka. Lola, pasensya kayo Awan award, wano medal ko. Ay na, sana balin ako. Kinapatang nakapasa ka. Umdasan apakaragsakat dayta, apo. Nasaya tadakan, Anjay. At nasa nga ilim, apo. Ha? Asino, Lola? Sumra ka, tapno makitam. Ha? Naimbag nga oras mo, Angie, kaanakan. Kumusta kan? Auntie Sonia, da kayo matgayam. Wen, taumay kayo kumustaan. Nakagraduar ka gaya man kaanakan. Wen, auntie. Apag iso nga rod ti umay ko. No kayat mo, pagadalan ka iti kolehyo. Agpaiso, auntie. Kayat ko launay Nga masapol, nga agnaad ka ijabalay. Ha? Adayo matibalayo ditoy, auntie. Awan kadwa ni Lola. Di nakpakadanagan, apo. Awan problema kanya, nguray ang maymaysa. Napigsa ak paymut, kabaulak nga uray awan kadwa. Wenmet ngamin, Angie. Awan ngamin kanwami ijabalay. Tanagawid mo tanti katulong mi. Iso ano kayat mo? Pagadalan da ka iti asawa. Ngam, agpay ka akatulong ijabalay. Kwa? Kasanungay, Lola? Wen ko na muna po. Napintas nga oportunidad dahil para kan
Isu sige, sumurot kan kini antim. Auntie Sonia, saan ka di pa'y nga ag-enroll? Diyak namin naka-enroll iti napalabas a semestre. Tako na yung nga ita a semestre ti pa nag-enroll ko. Apay adik taranak, Angie. Ha? Di ka agpakalaing amang manmandar kanyak, ha? Urayom nga ibagak na ita. Di nakununaan. Sorry, Auntie. Awan pa'y budget. Iso nga anusam ti aguray. Mabalin ka di nga agawid akpay nga rod, Auntie. Tainak bisitaan ni Lola. Inakmot kumustaan. Agawid ka no ada kwartam. Apay, ada kwartam nga agbiyahe? Awan, Auntie. Tadidak mo't suswelduan dito eh. Kat nasakit tinakam mo. Di ka kat agyaman. Tada na pintas abalay apag nanaedam. Naimas pay ti kanam ditoy. Noan niya ti kanon mi. Kanamat. Auntie. Agabala. Tapno di mo mat kun na. At to'y tilimagaso. Gumatang ka iti pasalubong mo kan ni Lola. Ngam agsubli ka matla dagos, ah? When, Auntie? Di ka nagsubli ijay, apo. Tadi matgayam tinungpal ni antim ti karinakan ka. Kunana apagadalan na ka, ngam saan matgayam. Uray ko man, no swelduan na ka, ngam saan matgayam. Lola, Di ka nagsubli ijay. no nga'y sukunan nak dito eh, Lola. Siyak ti makamukan kwa na. Di ka madanagan, apo. Lola, dadakkelan dagiti mula tayo anateng. Wen nga road. Ay na, kasla ka ano laang idi ka imulbula. Ita mangrugin ti panagbunga da. When nga rod, Lola. Nagadumot ti mula tayo. Wen, may mayat. Tapno ad-ado ti maapit, apo. Sa bagay mo't kit di ah. Ikararagda ang matyambaan ta tinangin na apresyo tinateng, apo. Tapno adda pagadal mo. Adda ka si ti Diyos. Patyag adi na tabaybayan, apo. Lola, natsambahan tayo tinangin na presyo tinateng tayo. Dakkal tinaglakwan tayo itinateng. Wen nga rod, apo. Ay na, kasladyak pa dyan ang makaigam ta iti kastoy kadakkel ti kwarta. Agen rolak ka din, Lola? Wen, apo. Katida duma kwartata. Pagpuunak iti negosyo. Tapno adda pangalaan ta iti gastusan ta iti inaldaw. Kan pagbayad mo iti pagadalan niya. Anya nga'y ang negosyo, Lola. Kumpurme. Aglako-lako akno isaw. Magpanunutak iti napintas a business dito'y lugar tayo, apaw. Ala, apay nga itakalaang anagenrol, Angie. Naudi kan imo na kamin iti mano atawan ken ka. Nakurnong kami pa'y ngamin iti pagadal ko, Emilo. Ay sus, kaasi ka talaga. Saan ka lang aro din analaing akas kanya? Awan pa'y gayang pagadal mo. Wen nga rod. Iso anagasat ka, Emilo. Da kayo ka ni Rogie. Taada pagadal yo. Ala, agan-anos ka. Ngam di ka nga tamarigatan dito'y college. Ang mga numabagsak ka lang dito'y. Sayang ti kwartayo. Saan, Emilo? Aramidak ti amin akabaulak tapno makapasaak. Agripaso ak anaimbag. Lola, aguyak kayo manan. Ay, kagaangay na apo. Tanaarbisan ak ngamin iti kalman. Di kay ngamin agpapaarbis tapno di kay agsakit. Wen, di nakpakadanagan. Taagimbag ak tumatlaan.
Ken adda agas atom tumarag, apo. Rumbang laang nga agimbag kayo. Tapno napigsa kayo intong graduation ko. Ay na, agradwar kan iti mabiit, apo. Wen, Lola. Naayat unay ni Apo Diyos. Tadi na tayo binaybayan. Nairemedyo ti kwarta a pinagadal ko. Babaan kada kayo. Babaan kadata ko na maapo. Tauray si ka. Ado ti sakripisyum iti panagadal mo. Sapay ko mata apaman ang makagradwara, makapasaak iti board exam, kat makasapulak adagos iti trabaho. Ikararagta, apo. Ay, congratulations, Emilio. Ay, nasikan ti manager dito kumpanya pagtrabahuan ta. Thank you, Roji. Di ka madanagan. Tangumaton to ti posisyon mo ditoy. Itatasyakon ti manager. Os, talaga? Uwan, basta agpasimple ka lang. Tapno saan da ang makadlaw. Ay na, itapay laeng. Agyaman akon kan ka, Emilio. Kabarbaro man to'y lugan mo, Emilo. Wan pa pa, napintas ka din. Wan, gamayan tisigo na lugan mo. Ina ko kon, papa. Inanakot si ti ginatang wita. Nangalami ti kwarta. Ni papamat, manager to'y anak mo. Damagam, no sa dino tinagalak iti kwarta. Ahwa, manula at tawa na nagbalin ka manager. Ngam nakagatang kan iti kastalugan. Nangina dayta. Manu a milyon ti balor dayta alugan. Nalaing ado miskarte to'y anak mo, papa. Ado ti sideline ko. At titibingay mo, Roji. Gapo iti kinatulnog mo kanya. Wow, nagado a kwarta. Wan, tapno saan la asyak ti mairanranod iti maliklik sabta iti kumpanya apagpapayan ta. Ako nga, awan to nga tati makadukta liter aramiden ta. Awan, di ka madanagan. Basta pasimple ka lang. Amok yar aramida. Nalaka na ang alusutan daytan. Anyat serbiti kinalaing ta. No di ta aramatan ti utag ta. Saan ka di? Sa bagay, nalalaing tamot lang adayong ang dagiti empleyado iti kumpanya nga ayan ta. Ala, mapantangaro din iti sigod nga yuyang ta. Tain tamanan makikasino. Sure! Andiya po. Itay pailaan na uli mo ka. Apay, anyan pang panunutan. Adda nga min napintas kan naliday adamag, Lola. Ha, anya dayta, apo. Maidistino ak ija abroad. Ija ti pagisurwak kas maestra. Tasyak ti destino ti boss mi ijay. Dumakkel ti sweldo. Iso na laang, tamapanawan kayo. Ay na, apo. Sana problema dayta. Di nakpakadalagan. Tanapig sa akpay. Sige kitday. Gamatam dayta nga oportunidad, apo. Ha? No kasta, palubusan nak nga agabroad? Kutuon apay kumaasaan. Kat para iti pagimbagam dayta, Angie. Lola, Sana siyak ti panunutam, apo. Ti ikit din napintas ang masakbay ang ti panunutam, apo. o sige, mangtang danak to iti agbalin akad kadwayo diti balay. Lola, Emilio, kasano da ito yan? Ada nakaduktan, iti papaaramin mo kanya. Kit impulong da iti akin ko iti kumpanya. Problemam daytan, Roji. Eish. Basta agresign akon. Kasano akon ngay? Problemam dayta kunakmat. Panunutam no kasano amalusutam dayta. Ay, sana mabalin. Apay nga siyak lang ti agsungbat iti da ito ngay. Kat si kamo ti masterman, iti panagkupkupit iti kwarta. Ako lima ka. Ish! Tanangam ti panagsasaom, Roji. Di nak iramraman dita.
Ay na, saan ang mabaling ko nakmet? Dua ta mang sango iti problema, di nakbaybayan. Basta resign akon. Awan lusot mo. Ibagak tumatla si kati mastermind. Papa, tulungan dak ko man. Dakkel ang kwarta tinadispal ko iti kumpanya pagtrabahuan. Dahil launay dahi tagatan. Diyak kabalan nga ipaay. Iso pasensya ka. Papa, Nang ipipanam ka na iti nagdadahil agatan ti kwarta. naigo mo na iti sugal, Papa. Impaabag ko iti sugal. Ay na, mabalod tan, Emelo. Wen Roji, awanin ti maramitan ta. Ikaro ta nagpasulan ta. Wen nga ruwan, ang bababawi ak, ngam naladawan ti amin. Oray siya, pagpapabuya tinaramit ko. Kunaknog na nayon ti kinaragsa ko. Kapoy ti kato ti kwarta. Ngam nagpitot. Uray siya, nasisira pak iti silang ti adu a kwarta. Lola, kumusta kayon? Kastuya po. Nasa lunat-lat ta. Napintasan to'y balay tayo. Wala po. Nagdakala balay. Ngamdudwa kami mo iti babaunan ngagnanaad ditaw. Tay jay mo tapro ti pagtrap-trabaho mapaw. At the good news, Lola. Maidistino akmanan diti Pilipinas. Ha? Agpaysaw apaw. Wan, Lola. Iso nga agkadwata manan. Ay na. Nagsayatan apaw. Kinid daw ko iti boss mi dayta, Lola. Ngamin, kayat kayo ang makadwa bayat ti panagbakat yo. Ken, at dapay may sa good news. Ha? Anya dayta apaw. Maipromotak iti trabaho. Siya kun ti agbalin adin iti pagadalan ang nagisurwak idi. Anya. Ay na, kablaawan ka apaw. Agyaman tayo iti Diyos, itinabos dun aparabor na ka apaw. Wan, Lola, ni Apo Diyos amin tinagapwan dagitoy a bendisyon. Ala, agsinsimpot ka nga raw duwan. Uray na nga atong tisaad mo iti trabaho. Agbalin ka kumalatta na pakumbaba. Kundi ka agar-aramid iti anomalya, apo. Di mo aramatan ti kinangato ti saad mo, amang gundaway iti padam ataw. Wan, Lola, laglagipak akanayon dagita abilin nyo kanyak. Biyag ti tao. Lari lakay, may kawa kami iti anak tanodakan iti adayo. Uresyak may kawa aklakit di Diyos to. Kailiw kayon to iti anak ta. Bastagan anad kay ti pagilyan apapanam, ha? Wen, promise. Para kada kayo iti anak ta. Urayin ba't ta kayo, wen? Pagan-anad kayo iti anak ta. Ay, wen, inagtugaya man sukunan ni nanang. Tapno adakan kadwayo iti balay. Ha? Ay, uri saan ko man, takaasimot. Bakatan tinan. Nabigsapay ni nanang. Kabaalan na pa'y tagtrabaho iti unag ti balay. No siya kamay sa, uri saanan. Takabaulak at aripatun ti anak ta nga uri awan kadwa. Basta ayabak ni nanang. Tapno ada katulungan iti balay. Ada kami Maylin, kadwak ni nanang. Ay na, kumusta kayo, nanang? Agmano Kaasyan na ka ti Diyos, balasang ko. Ala, sumrag kayon. Yagyo day tabagyo, nanang. Taipan ko itagbalin asiladyo diti balay mi. Ay na, agyaman balasang ko. Ala, agina na kayuan. Tamangan kayon to no madamdama. Hoy, nanang! Aldawag! Apay di ka pilagri nga ya? Ay sus,
Ni Maylin agong unget sa abag. Nanang! Bumangon kay mo dito na! Alawan! Abay, may kayo dito at magdunya. Ay, sus, delikado. Apay ngay akas tamot tanday taman ug ang kaw. Ay, bumangon ako na. Ay, Sana mabalinti kas nga istalyo. Isungarod ngay may kayo dito balay tapno tumulong iti trabaho. ay, pasensya kan balasan ko. Diyak ngamin unay makaturog idirabi eh. Isuan ala daw ak anak ka rin. Na ikaw ak ngamin tasabali abala iti nagturugak. Nakaluto akon. Nanganak pa yun. Iso batang yung mga rutagin naw ko nagdalos. Nawatan niyaw. Ha? Uwan, Maylin. Ay, mangkita ak man itilutok dito'y ref. Di kayo lukat-alukat dito rep. Ay, nakigtutak pa eh. Itay pa'y lapal-paliwan kayo Lukat kayo malalukat dito repon. Madadaal na ita. Sa pinakangingina. Kan nagastar iti kuryente no lukat kay alukat. Ay, kwa. Mangkita ak kumaiti ilutok asidaan tayo balasan ko. Katuraya masyak ti mangirwar iti lutuan niyo Di kagpakalay nga mang lukat-lukat iti rep. Ay, sorry, Maylin. Alalalaglisi kay dita. Tasyak ti mangirwar iti lutuan niyo. Maylin, nangagkuti pa ng bugbog mo iti katugangam itay. Apay manan? Masurunak. Lukat iti rep. Pagbalinan na mo na kabinet, jerep. Di na mo tararamidon na. Barbaryuti ka talaga. Ignorante. Saan ko maakas ti panagsasaom ide katugangam? Di ka lamaas yan. Bakit tampay laang? Respetom kumamot aadin ko. No apay mo nga ngayon kuyog di asawak ti inana ditoy Di na bagay tagna di ti syudad. Ignorante. Pati rice cooker, di na among awsaran. Nadaulan na lang ti kagawaan no kasjay. Katno din mo, sikan ati mga ramid, ading ko. Saan ang masapul abugbog kawam? Ta saan anasaya ater aramidem? Kasanon no agipulong iti asawam? Ay namanang, din tumakapulong dayjay tawan cellphone na. Di nanto pa ang ultimo ag cellphone. Basta sardengam nga ung-ungtan ti katugangam, Maylin. Respetom kumamot adi katugangam. No adda di mo kayat, ibagam itinasayaat. Di mo bugbog kawan. Maylin, balasan ko. Kasanung aramaten di washing machine. Aglaba ako ma. Ngamjak mat amaw. No kasanung aramaten di washing machine. Di mo amo nga usaran dayjay ta automatic. Isuro man balasan ko. Ay na, narigat ta masuro dayjay. Nang runa no kasken ka. Iso nga igalgal mo lang dagiti murang. Laba ako mapay dagiti ulas, kan ap-ap ti kama, kan ap-ap ti sopa. Ano sa magalgalan? Tadyak kayat nga ipaaramat ti washing machine kan kananang. Amang ano dadaulam. Ha? Alalahin kaglaban. Galgalamon. Kan umalpas kang aglaba, agluto kan tumatan. Tapaturugak ta anak ko. Paturugag ti anak ko kunana. Ngam isumat ti matmaturaw. No dinan mapaturog ti apo ko. Isun ti maturaw. Ay, kunak no nasimput day ta amanugang kaw. Ngam saan mat kayam. Hello Lakay, kumusta ka ditan? Nasaya at kasasaan ko dito ba kayo? O ano rin mga pagdanagan nyo kanya? Na kayo nga, kumusta kayo? Ni Nanang, kumusta mo tayo? Nasayaat kami, kastamatan ka ni Nanang. Diyak nga ron pagtrabahuanan, tama siya nakkankwana. Angam no na duma, agpilit nga trabaho. Bay-bayam, no kaya't nagtrabaho. Tapno sana, maburing dito balay. Wan, diyak unay pagtrabahuan, tabakutan. Nalaka mabanno. O, sige nga ron. Umawag at lumadamdama at dabit aramidak ba kayo? Bye! Bye, Larry! Mabidla ang balasan ko. Kasarita kumapay ti anak ko. Awanan na! Nagladaw ka ngayon masidagan. Busy dyan akyo. Ay, ado ko mati kayat ko nga ibagakan ko, ana. Anya ti ibagam, ipulong nak. Ibagam anaw yung ak, kasta. Ha? Padasam tagipulong itasawak, tadakas ka kanya. Ang sa bagay, di kan tumakapulong kan kuana. Di kan tumakaigam iti cellphone.
Kan oray man makaigam ka, di mo matlam mo nga ramaton. Ngamin, ignorante ka. Agawid ako man ijay probinsya, may balasang ka. Ay, awan ka gawin! Apay, marigatan ka ngagtrabaho dito ay. Di ka katagyaman ta napintas ti bala pag nanaudam. Naimas pati kang kanum. Sa anak anay ruwam dito, balasang ko. Kaya't kunti agawid. Basta di ka agawid. Uraya man nilari ti mangibagang agawid ka. Saan man na natangkan ti ulong, nana? Apay, di ka maasyan kininanayin ka? Nagado di lablaban na. Kat di mo mat ipara mat ti washing machine yo. Di na mo nga ramatan day jay manang. Intun madadaal di dakdakkel ti gastos. Sapay nagngina ti bayad ti repair. Isurong no kasanong araw. Mabalin ka di manang. Di ka man nagpakalay nga mangisuroy taramidot. Ha? Sana kaputay nga inauna kang ngamsyak kakunam lang asino kamot na nakalalay nga namang isursuro kanya. Saan ako nga uwi nga basit? At danakam ko manang. Nalalay nga akto pa dumiskarte iti biyag ngam sika. Ala, makaamu ka no di ka dumngag iti pamagbaga. Talaga adi mo maikat ti kinangato ti pride mo. Kan ti kinabastos mo asumong sumbat. No di mo kayat nga gungetak, di kag pakalay nga mangbagbaga kanyak manang. Tadanakam ko. Ala, di mo panunutan, timbagbagat ya adim kan kaanak ko. Si kamot la ti marigatan, no, ipaunag mo dagit yung imbagbaganakan ka. Nasakit anak lang amin iti kasya pa nagsasao ti kapsat ko pa nga. Uray ko mano sa anak nga inaunang iso. Amum man ti style di kapsat mo. No mamagbagaan, umingar dagos. Di na kaya ti matubtubngar. Kanayon na nga ibaga nga adanakam na. Ngam no talaga nga adanakam na. Apay kas jeter aramidan na iti katubangan na. Di lang maasyan ijay bakat. Kanayon ko mata bagbagaan. Hanggang pati siyak nga amayo, bugkawan na. Talaga sa balik, yung ugali di kapsat mo, anak ka. Ni, aldawon na nang apay anak kay dakay pala dita. Nakakukot kay kidin. Maditirit na balasang ko. Kaslag guri-gurak. Anya tinararamid yu aya, apay nga gurigur kayo. Naglaba lang ba't iti Ay di pagpamparti pa naglabayo. Tawan pa kay inaigan dahi ti pa naggurigur yu. Talaga siguro mo ta kinaptan na kayo ti trangkaso Saan man natilay ras-rason yu mo? Pasensya kan, Maylene. Diyak pa'y lang makatrabaho. Bantayan yung aruta po ko yu tarumwarak. Papanam. Di yung damagan. Apay masapol ang mamuan nyo aya. Basta da papanak. May papaniti trabaho na ito Bantayan nyo, tapo ko yun. Adoy nana. Inggatangan kayo iti agas yo. Tapno bumaaw ti guri-guryo. Ay, agyaman akbalasang ko. Ala, mangan kayo nga rudan. Saka ito agtumar nana. Kaninyo ti in-take out ko nga arus kaldo. Agyaman akbalasang ko. Awan anyaman na nana. Alaag pa'y laang ti ka anak ije balay. Tapno makaina na kayo ana imbag nana. Ay, kaya't kunti agawid ije probinsya me. Balasang ko. Hijak kaya aton ti agnaud dito agawid ako man. Ngam di nakpalubusan ti kapsat mo. Ala, agpaimbag kayo pa'y nana. Tano na imbag kayon ton, saka ito agawidan. Agam, di nakbat palubusan ti kapsat mo. Balasang ko. Siyak ti makaam mo, nana. Maylene, hindi matlaging bagan ni nanay ka. Apay nga ipadoktor mo. Pambar na lang, Dayjay Manang. Masakit at talaga ti katubangam. Paagasam ko ma. Adamat kwarta yung agasawa. Nalawan-wanan, pagasak. Pumanaw ka nga rudan, tamakarengreng ka manang. Problemak daytan. Di katugangam man ti pakibiyangam, sana ti katuganga. Agawit kayo nga rudan, nanang. Wan, balasang ko.
nga mabalin ka di nga inton agimbagak sa akto agawid. Itanti pa nagawid yo, tamang ano niya ti mapasamak kada kayo dito balay. Diyak kaya ti mapabasol no dadaka sa mapasamak kada kayo. Diyak ka ba ulan ti agbiyahe, Maylay? Itulod kayo di terminal ti bus. Ipalugan kayo. Isa di kay madanagan. Hello, Larry. Nasaya tayo mawag ka. Ikwan, ni Nanang. Ha? Apa ni nanang? Agpilit nga ron nga agawin. Iso nga intulod ko na di terminal. Anya? Apa ka no? Diyak man mo. Maburing ka no mo dito'y balay. Saan ka no na irwam dito'y syudad? Birukan ka no latta ti bagay na ti klima di probinsya. Anya? Sapay awan pang kunta ka kay ko na. Ay, hindi ka mandanagan lakay. Impalugan kon iti bas. Sana mapukaw day jay. Imbagak iti konduktor ti pangidi sa agan na kankwana. Nala, di ka mandanagan. Natalgad ti kasasaad ni Nana nga agawit ta impalugan ko. Diyak mo mabalin alapdan ta mga nuguraan na. Isa pinalubusa ko na. Agkapsutak at talaga. Kasla maulawak pa eh. Ay, Diyos ko, di na ko mabaybayan. Tarabayan na ko iti pa nagbiyahe nga gawin. Ana, babalin ka dito makiabay kada kayo. Antiin ka? Ha, si kamot gayam dayta, Marlon ka anakan. Naggapon nyo, ante. Ijay balay da insan mo alari, barong. Si ka, nagkapuam. Ada ginatang ko alote dito, ante. Kahit madama ti panagpatakder ko iti balay. Agure kayo, apay kaslag kakapsot kayo. Masakit kayo? Maulawak, barong. Tulungan ako, Ante! Ha! Ante! Ay sus! Napukawan iti puwet niya, ante. Bagkatagtaypan ko iti ospital. Agyaman iti pa ng tulong po kanya. Awanan niya man, ante. Ma-confine kayo kano kung ti doktor. Tani, nakapsot kayo. Alaan kayo ti laboratories. Pasensyakan ka, anakan. Nakontak mo ka din ni Laria kasinsin mo. Inchat ko, ante, ang hindi na pa'y nabasa. Busy siguro iti trabaho na. Kaya't ko ang akasarita ti anak ko. Wen, ante, urayan tayong agon line ni insan. Ta siguradong umawag day jay. Apa man na mabasa na ti chat ko kun na. Hello, Insan. Kumusta ni nanang? Hello, insan. Nasayat mo tayo. Medyo nakapsot pa eh. Kaya't nakakano makasarita ni ante. Sige man, Insan. Hello, anak ko. Kumusta ka, Nay? Da kayo tirumbang nga kumusta ek nanang? Kumusta kayon? Kastoy, pumipig sa ako, nanak ko. Apay nga min nagpilit kayo nga agawid. Ket madigayam tirik nayo. Naku na ti asawak nga ipilit yung kano ti agawid iti probinsya. Diyak kumapay kaya ti agawid. Tama di tiring na. Nang pinilit na ti asawa, anak ko. Anya? Pasensya ka, nanak ko. Diyak kumakayat ti agsaw. Nang masapol ama-amuam ti arami ti asawa. Ha? Anyat kayat yung asawan? Wan, puno. Talaga kayat kung ti agawid. Tayak maanusan tararamidan ti asawang kanya. Nung naira na ang nagsakita, iso nga itantan ko kumapay ti panagawid ko. Nung pinilit na ti asawang pinagawid. Anya? Saan ko apadpadaksen ti asawang anak ko? Nung saan na nasaya at ipanakilangan na kanya. Kanayon na kabugkawan, kat pagsasawan na kitang kakasakit. Kasta? At nakan ka, dumamati kawan mo saan. Asawam ni Maylin, kat maawata. No iso ti mas isakit mo, anak ko. Basta siya, agsasawa iti pudnaw. Saan ko nga ugali ti agpartuat iti sarita, anak ko. Nanang? O sige,
Tag-emergency at nga gawid na na. Ngam pangasyo, di yu ibagbagay ti asawak ti panagawid ko. Ante, makarwar kayon dito ospital. Nakuna ni Insan Lari, ngagsubli kay kano iji balay da. Anya, ay saan? Diyak kayatin ijay kaanakan. Basta kasta tibilin ni Insan, ante. Agawid kayo kano ijay. Taurayan nyo ti panagawid na dito'y Pilipinas. Ala, laba mamin dagita. Tapno daganas mo nagsubli dito'y balay. Kan uray ta na imbagan kan. Inutig ko mati aglaba, balasan ko. Tapno sa anak ang mabiglaan. Sana mabalin! Kanon tupay amalpas dagita no iniinutam. Sana si kati matungpal! Maylin, medyo nakapsutak pa'y ngamin. Ang mga numabag natak balas. Magtangkan mo ti ulo mabakbakitanan! Ay. Subaytan mo yun! Lari! Ada ka! Kasta gayam tira aramidam iti inak, ha? Ay, Lari! Plastik ka nga asawa. No nakasango ak, nakasaysaya at ka iti inak. Ngam naawanak, parigatim gayam iti trabaho ni nanang. Ni, sana pud no day Aday mo na, Lari! di nakarakupan. Lari! Tapno ibagakon ka. Ti inak ti kapatgan iti biyag ko. No pagpilyan nak, ninanang ko ti pilyag, tadyak pagan ano ti pakitang tao nga asawa. Lari, pagkawanan na kuma! Wala nanan, yung pakyo na iti kawasyo, tapumanaw tayo nito. Agawid tayo iti probinsya. Apay akas jay. Siyak ti asawa. Ngam, apay ajay ina na ti pinili na papa. Natural adya ina na ti pilyan na. Tanagbasol ka anak ko. Sa nagapot asawa na kanilare, kat si kanti kampyan na iti amin na banag. Nga oray agdadata mo, tanagbasol ka. Papa, Panunutem ti bintut mo. Kat mo talaga napatag ti asawam kan ka. Agkid daw ka iti pamakawan. Barang ikan nakapay iti may sa agundaway. Lari, please. Urnusan ta ko man ti amin kadata. Diyak kaya't na marakrak ti pamilya ta. Kasanon ti anak ta. Pagkawanan na ko ma. Sana sakti pagkid daw am iti pamakawan. Ninanang, Maylin. Kat no mapakawan na ka, nasayaat. Ngam no saan, nadingita. Lari, Kat no bilang mapakawan na ka. Sige, ikan kapay iti may sa agundaway, Maylin. Basta agkari ka adimon ulitan ti naramid mo iti inak. wen, ikarik Lari. Sana na maulit tayo jay. Nakasagana ka mang sulnit iti nagkurang ag kaninanang. Pasensyakan, ngam napatag ti inak iti biyag ko. Ado ti nagdaldalanan ti inak kanyak. Ado a sakripisyo ti naramid na. Tapno maikanak lang iti napintas sa masakbayan. Agmaymay sa ti inak anang isakad kanyak. Isu nga amok amin ang nagdaldalanan na. Kat no adda mangulpit kan ko na. Nadingitak, ngam siyak ti makalabad na. Nga uray pa'y si kaamis mo nga asawak. Promise, Lari. Sana na maulit na jay. Ipatag kan asikaswa ko na naimbag ni nanang. Biyag di tao. Ala, bumangon kay ditan, taagdigos kayo, nanang. Ay, manjak, malaminak. Sikan natin agdigos no kaya mo. Agdigos kayo, tanaangdod kayo. Sa anak nga ng road. Sikat na ang road. Iso sikat agdigos. Saan man anatang kanti ulo yo? Bumangon kayo ditan ko na. Tani, bumaaw man nandiyan na ipapudot apagdigos yo. May isa. Manjak nga raw. Kaya't mo amataya kaon. Ang mumadyak kaya't agdigos yung pilitan na. Digos na ka na, yunan! Masapol nga inal daw ti panagdigos mo. Tanaglaka ka nga umangdod. Mala, bumangon ka ditan. Tadigusen na ka ni Mia. Oo, manjak! Duray awawan. Manjak no kunak, manjak! Nita, bumangon ka ditan ko na. Nagtangkan na talaga ti ulong abak-baktan. Ay na!
digusam day ta, jak kayak tinaangdod akabalay. Di nagdidigosan awan. Ay namatayat no agdigosan. Malamin ako. Wan, di kay madanagan, Lola. Saan kayo adigusan? Ngam labaran kayo, Wan? Di kay madanagan. Ta medyo napudot ti panglabar ko kada kayo. Aglabar kayo, tapno na banglo kayo, Wan? Wan? Ay, papanantay Mapantay di sintraw. Gumatang iti pandesal. Kaya't iti pandesal? Uwin Alaman na iti guabajil. Ala nga ron, aglabar kayo nuan. Tapno na banglo kayo. Ayan ni Lola Mia. Nakaturugan, Nanang. Pinaturog ko, apaman alinabara. Apay, di mo dinigos. Di na kayat, Nanang. Kaasimat ngamin no pilitak nga agdigos, taag sangit mat. Ay, makapasuron day talo lang. Nagangdod lang arudan, ngam di nakitin kayat tagdigos. Naglaka abumangsit tipungan kan ulas na. Sana bali, Nanang, kasino katakon tibado na. Makapasuron mat ngamin dagiti kakabsat ko. At dadaaminan iji abroad. Iso akapilitan asyak ti mga sikasukan kwa na. Ala, sana bali, taada akmat akatulungan nyo, Nanang. Jak baybay-an ni Lola. Kan saan na bali, tabinulan mat nga agpaw itdaan ti kan angkal iti kwarta ni Lola. Ay na, saan amabayadan ti kwarta ti panangas asikasok iti inami. Awan balor dayta. Iso anayunan da kumamat ti ipawit da. Lola, inakon agiskwela Agbati kayon dito'y balay. Sige, lalay ngam ti agiskwela. Apok, tapno si kati kalaingan. Wen Lola, iso adi kay agsaksakit wan. Tapno maatendaran yun to ti graduation ko. Wan, sakto ti mangisabit iti medalya, wan. Wen Lola, awan problema. Sige mapana kon Lola. Yala anak manditi danom, anak ko. Apay, baldado kayo aya. Kabailan nyo ti mga laiti inuman nyo. Saan amasapol ayal alaan da kayo. Sige nga, Rod. Ala, agawaan nyo, tagdigos kayo. Digos manan! Basta sao ka mata babae. Digos, ti bagbagam. Agdigos ka, ano kayat mo? Sika ti agdigos tanaangdod ka manan. Naglabar ka lang idikalman. Isong agdigos kay ta. Manjak! Nagtalawak no pilitin na agdigos. Mumanabasa ti danong pagdigusin na. Ay basta, agdigos ka. Saan atikay kayat mo ti mapatpatulo? Manjak! Malambina! Saan man anatangken ti ulo yo? Nagangdod kayo. Masapol nga agdigos kayo. Tasukatan nyo tabado yo. Basta manjak! Umay ka man! Anay ko! Nasakit timak! Di mo masmasan na! Kayo! Ala, mapantayo ijay pa nyo. Ipisok kayo iti drum nung natangkan ti ulo yo. Apay apilitan na kagdigos! Kadyak yaron kayat! Agdigos kayo tapno bumanglo kayo. Tani adda bisitak no madamdama. Kababain no adda maangot na anaangdod. Ha! Didak ibabain nanang. Nanang, nakagraduara kon iti kolehiyo. Wan nga rod, anak ko. Ay na, kamaudyanan na. Naragpat mo matlaangan ti arapaap mo, Mia. Wan nga rod, Nanang. Ket agyaman iti sakripisyo yo. Tauray agmay-may sa kayo anang isakad kanya. Tapinanawan na tayo kat nga rod ti amak idibasitak pailaan. Napagadal daklat na. Agyaman akmat, anak ko. Tainggaad mo, ti panagadal mo.
Nanang, naibagamit siguro ni Uncle kada kayo ti plano na. Ti panang tulong na kanyak nga agabroad. Apay. Kayat mo kadimot ti agtrabaho ijay abroad, anak ko. Dakdakil ti sweldo no ijay ti pangipakatak iti inadal ko, nanang. Ala, si kangarod ti makaam mo, anak ko. Iso na laang ta maikawa ak apanawam. Maikawa akmat amang panaw kada kayo kin ni Lola. Ngam kapilitan, nanang. Tapno maipaayan kayo itinapintas a panagbiag, nanang. Lola, panawan kayon kininanang dito'y balaywan. Agbati kayo dito Apay ngaya pumadaw ka, apaw. Awan ay di babaon ko nga, apaw. Awan di mga prusi, di bukod ka. Ala, di kay ang sangit, Lola. Agsubli ang tumatlaang. Inaklag trabaho. Tano addanton kwarta. Agawid akton. Taintay to agpasyar iti agduduma a lugar. Urayin nyo ti panagsublik, Lola, wan. Kaano ngay? Mabayag siya, mahit. Mabiit, Lola. Basta di kay agsaksakit, wan. Mangan kayo iti husto nga oras. Kandi kay agbanbanog, wan. Wala. Ay na, awa na, di magipatpatag kanyak. Panawan nakmatan, apo. Agsubli akto, Lola. Basta urayin nyo ti panagsublit. Mangan kayo anaimbag. Tapno na pigsa kayon tulat na amasang patak. Inton agbakasyon na. Oy, nanang, bumangon kayo ditan, aldawan. Ay na, aldaw kaya man. Napuyata nakgamin. Diyak nakaturturog. Parbango na, hindi makaturog ak. Bumangon kayo, taing kay agdigusan. Ay badyak! Sikat agdigos no kayat mau. Naangdod dito'y sila Jo, ingkay agdigos. Nasakit ti bagbagay. Kat makauy-uya kaksa. Ay nagpambar kayo manan. Bumangon kayo kit din, ingkay agdigos. Badyak! Sikat agdigos no kayat mau. Nito umay kayo, Di nagkuludan na! Unay ka magdarit! Natangkan tumit sa ulo yung kastoy ti kaya Jo, timaguyod-uyod. Ano, darasin nyo atak nung makadigos kayon. Anya taramidak manang Rufa. Pa-extensyon aktibasit a kwarto dito'y banda ti kusina. Uray dagita saan ang maus-usar a kayo ti aramatemon, Luis. Uray sinsinan, basta malpas adagos. Pangusaran nyo aya. Bodega o no balay ti asaw? Pagkwartuan man ni nanang, Abay, awan kwarto na dito unag aya mana. adda ngamhay, grabe ti kinaangdod na. Uray agdigos, naangdod metlat na. Hay, agat bakit lat na. Nunagadun tumatiyak apros na iti bagbagina, nagbangsit. Ay na, gagangay ti bakit ama ng Rufa. Amin tayo, mapan iti kinabakit kin kinalakay. Iso maawatam ko maninanang mo mana. Ay na, makaawa takmet, ngam nagbangsit nga rod. Sabali ti angdod na. Hay, tsak makaanos. Iso adito'y manlaangan nga kwarto. Kinadlaw ko anauyong ka kininana siling mana. Bugbog kawa mo ninanang mo. Ay na, kasano ajak bugkawan, kat natangken mo ti ulo na. Ay, awatim na tana. Tapasit siguro ti panagbakit ng dayday. Amangan no kabaw nan tiladuma. Ay, awan lat aanusak no siya. Abay, di ka mabutag. Nga amangan no kastam tumay ti aramidon di anak mo kin ka inton bumakit ka. Ay na, awan ti bubot nga, tanasingpot di anak ko. Di nak to maiturad apasakitan. Pat-pat ganak unay ni Mia nga anak ko. Dayta, ti may pasigurado kan ka, Luis. O anya, kayat yo to'y kabarbaro asilad yo, nanang. When napintas may naparier.
Ano nga minti pagsarkan ti angin? Ano nga minti giwang na? Maya, periskaw. Wan, tapno saan ama ko bong ti ang dudyo. Manipod ita, dito yan ti pagkwartuan nyo. Ken dito'y matan ti panganan nyo. Mangala kayo iti kanan nyo iti kusina, tayag nyo dito'y. At dalamisaan nyo dito'y. Iso ad ito yan ti panganan nyo, nawatan nyo. Huwen, anak ko. Ala, ingkay nga rod agdigosan. Aday ta ka ba din ako na? Kanag sa o ka digos-digos ti magbagam. Apay kayat mo amataya? Makaammo kayo. Agdigos kayo man kansan. Ayos lat na. Uray ta nailasinan ti kwartuyo. Saanen nga umangdod di taunag. Taadayon to'y sila Diyo. Nanang, ingkay man gumatang iti sibuyas. Masadotak amapan iti store. Ay, huwen Ayan ti, gatang ko. Atoy. Isubliyo ti barya Makatudon sa man. Ay nasaan? Intun malumpay nga agtudo. Ala, ingkayon, tani, agluto akon. Huwen, anak ko. Ala, ay sus, agtudo matay na. Ay, Ikaw, marang silan. Ang tutulog, yung pumanagnaka. Ay, apay nga, awan pa payong mo ah. nagapuak di ta istor kat kay nabutan akmatay na. Sus, nabasa ako. Kung nakagamin nga agtudo, ngam ko na ni Rufa saan. Ala, umayan. Agkuyog ta, marang silan. Ay, saan? Nabasa ako na. Ay, nagdigos ako na di na oras. Mala, agawid ka nga rudan. Tayong kaagbal na umarang. Ay, saan? Malambinak. Ay, nabarak matan anak ko. Sakit ti ulok. Di kay tumet nagbanlaw idinatudwan kanyo. Anya ngay, di agsakit kayon. Hospital na kadayon saan? Ay nasanan, gumatang aklaangan iti para gurigor nga agas, taiso ti tumarin nyo. Nanang, manganan. Nanang, agreeing kayon. Ingkay mangalan iti kaninyo iti kusina. Nanang! Apay ang naglamiis ni Nanang. Ala, saan samatan nga agang angas? Anyan, tasanan na oray ni Lola ti panagawit ko, Nanan. Natay matan. Wan nga rod ngam bakit nga minan ni Lolam. Talaga siguro nga ijay laeng ti pagpatinggaan ti biyag na. Wan nga rod. Nakakaasimat ni Lola. Kasanungay. Awanan kat kadwayo dito'y balay. Nagsubliak man ni Jeffron. Awan problema. Kabaulaktag may maysa. Napigsaak pa'y anak ko. Uncle, gimatang akon itilugan ko. Tapno saan akon abumulbulod itilugan nyo kini auntie. Gimatang ka pa lang, kat saan mo tamaws usar tayo may salugan. Kababain mat ngamin kada kayo, Uncle. Sika talaga. Ay, ala, husto ba't kit day? Tapno adan kabukbukudam alugan. Kaya ada pa kakit kita, amit isweldom diti abroad. Wen nga rod, Uncle. Ngamle, aganan kay ti panagmaneho, kaanakan. Wen, Uncle. Hagyam anak. Tagtagainap lagayam. Kunaklano agpaypay sunday di apasamak. Nagalas at agtagainap. Kamkamaten na kami kanukampay iditidakkel adano. Kadwa kanu ti anak ko. Anyan. Di cellphone ko.
Adamot gaya miskol di anak ko. Nakaturog ak siguron idi umawawag. Ni kabagis ko ti umawag. Hello, kabagis. Ay naman ng rupa, Limia. Apay ti anak ko. Nadisgrasya ti kotse namanan. Kat natayan ti kanaka. Anya? Saan? Saan apod na dayta? Pangasim! Ibabawim timbaga mading ko. Saan anatay ti anak ko? Natayan ni Mia manay. Kat yawit pintimangkay na iti kapitan na panawag. Saan apod na dayta? Mia, anak ko! Itatanay tabunan ti kanakak. Mabati ka manang. Agsubli kami ni di abroad kan Manong Fred. Ana, agan-anat kayo akanayon, naroyadin ko. Uresi ka amanay. Di na ka kumapay panawan. Ngam di mi mabalintag bayag ti Pilipinas. Adagur uray at trabaho mi iti abroad. Uray, maawatak aning ko. Sarabale, binilin ko na iti kakanakam. Nga isuna ti mangkadwakan ka ditoy. Narigat mo't nagmay-may saka. Nang runa ket bumakit kamot tayo. Nakaumay ka mo, Jay ka nakaan. Una, tanakapsot kayon. Awan mga sikaso kada kayo diti palayo. So nga umay kayon agnae di balay ko. Ay saan? Dito yaklatan ka nakaan. Sana mabalin. Siyak ti untan na iti kakabsat yun, mabaybayan kayo. Saan ko maanatangkan ti ulo yun, ti? Ngalan, agimpaki kayon, ta umakar kayo ni balay. Ta ijayan ti pagnaadan nyo. Mayat kayo man, uwan no saan. Oh, anya pala ang timulmulagatan nyo, ante. Mangan kayo na. Apay, anyat kayat yo. Igawanda kayo pa iti kanan nyo. Apay, inutil kayo na. Ko awan ka di tinatang amasida, baro. Pasig nga minakarni, tigat-gatang asidan. Ay, nagpili-pili kayo, di kayo mangmanganan. Amuyo lang aruda na jak agsid-siday tinatang. Agmula kayo, ano kayat yo? Tapno, adda apitin nyo anatang. Ay, agawid ako ni Jay balay ko, kaanakan. Awanan ti awidan nyo apalayo, ten saldakon. Anya, apay nga insult am nga ay Jay. Una ta kasapulak ti kwarta. Tapno, adda igatang iti karne asidan nyo. Kanuan kayam, agdigos kayo man mat. Nagangdod kayo. Apay, di yung maangot ti payod yo. Agat bakit kayo asa na maawatan? Ay, malaminak mo at baro. Basta digos kayo, tanagangtod kayo. Sige, tadapay pa panak. Aginaw kayo ton. Kaya aglaba kayo, inton madamdama. Anyan, apay mating amin na natay adagos ti anak ko. No si bibiyag kumapay ti anak ko. Iso kumati mga asikaso kanya. Katpatya kadinak parigatan iti ungad kan trabaho. Nauyong ti ka nakakanya. Pilitan nakpay ngagdikos. Kat malambinak nga ron. Ay, malagip ulakat nga ron tayo tinanang ko. Kasto'y kayam tirik na ti bumakatan. Nalaka ang malambin. Kat numapalain, tiyak kayat ti agtikos. Pinilpilit ko itiday dinanang agtikos. Isubat lang apaan na. No ibagak nga agdipos iti.
Tatalaga gayam analaka malamin ti tao. Nulakay wano akutan. Makonsensya kita. Gapo iti trato kiti kininanang. Pakawanan na ko, Diyos ko. No nagbalinak anatangsit nga na. Jak man laim parik na ti pamatag ko, iti na itinanang ko. Kabayatan na si Bibiyapay. Kaya't ko asulnitan tinagkurangak iti na itinag. Ngam kasano, awan matan. Nabayagan anatay ni nanang. Malagip ko lakat nga rutan tinaibagay iti maysa akaro makanya. Abay, di ka mabuta. Nga amangan mo kastanto, mataramidin di anak mo kan ka, inton bumakit ka. Ay na, awan ti bubot nga. Tanasingpad di anak ko. Di nak tumaiturad apasakitan. Patpat ganak unay ni Mia nga anak ko. Dayta, ti may pasigurado kan ka, Luis. Apitak siguro itan, ti bunga ti naramid ko iti na. Agpay sugayam day jay. Doay niya ti naramid mo iti kalabas. Apitam tumat iti masungan nga alaldaw. Dupay saan at ti anak ko mismo ti mga raramid iti kastay kanya. Jay mat ka anak ka. Pakawanan na ko ma. Diyos ko.